Update knalpot IXR 155 dari Salvator Classic. Ini silincernya udah mengalami pembaruan ya. Bentuknya udah kayak Arrow persis, ini Arrow ProRes. Udah kayak orinya, mantep banget. Feedernya udah full bending dari depan sampai ke belakang, udah full bending. Terus ini ada laser Medby Salvator exhaust. Yang mau order bisa langsung DM atau cek Tokped dan Shopee. Gas. Yo.